Oh, Umeme Yulia na mwaina amuke amwaina ya Wafara aakwanezimo aashinda ookuume naakwashituthi atuheniheni nandi mu popithe ongula ndjika yonena ngame ndi mu pandule wo sho mweya tu topolelathaneni oluhodhi. Edhina lyandje o Hofni yaKapolo ngaashi shu ulikwa mo melandulathano. Tu li tatu wilike pamwe nameme Maria Nangolo ngaashi mwe mu mono a kwata osteringa ohela. O twali tweshi tseyitha wo ngino kutya elongelokalunga otali ningilwa mpa. Otatu tanga nokuhambelela Tate Kalunga ngoka e li Omushiti gwetu, kwe tu humbata nawa, kwa thikitha yakwetu ya li ya ka tala olutu lwa Gwafaala. O, andi indile tu kutheni omalandulathano getweni mba twali twa pewa ohela. Ya mpano ondi na po nga mashona itaaga ka gwanena. Ndi na einekelo kutya mba twali twa pewa ohela tashi vulika ngaa tu gena nonena, ogo owala ngoka ogo tatu longitha. Ogo tatu longitha. O, tu li nee poshitopolwa sha B. Oshitopolwa sha B o, omuna ashike oonomola dhili ne. Ngiika tatu ka gwedha mo ngaa kanomola kamwe dho dhi ninge aye kadhi shi ne, etopatopo olyo lya, lya, lya tompakanitha. Neenomola ando dhili yimwe, mbali, ndatu, ne, dhili hamano. Ngiika tatu ka gwedha mo ngaa nee onomola yimwe dhi ninge dhili heyali lwaampo. O, monomola yotango o, okuza kokila koTumandje Burial Services nokuthika pegumbo. Onomola ontiyali o, eimbilo ashike lyu ulikwa, lyo eimbilo ndyono eholike eimbilo lya Gwafala lyo406 tali imbwa okulandula onomola o, ontintatu mono tatu ka ningilwa egalikano. Onda hala nokuli tu shendji po ngaashi pwali pwa shendjwa ohela, pwali pu ulikwa meme Anna Yanime ngoka ina vula okuholoka omolwa uudhigu woludhi olo tuu nduno. Otatu ka tula po nee meme Helena Emvula oye te ke tu ningila egalikano. Ye ontaula nkalamwenyo ya Gwafala otatu yi etelwa po kukuku Nicodemus Ntinda. Ya ngiika nee po ponomola ontine manga inaatu ya kontine, onda hala pokati konomola ontintatu nontine twa li twa indilwa olweedhe yongundulwiimbo. Shampa ashike ulike po kutya aye ongundulwiimbo dhina inatu li pewa, ashike ulika po ngaa, dhidhilika po ngaa pokati konomola ontintatu nontine mpo. Ya tse otatu tsikile nonomola ontintano. Eh, taambii mo mombago yohapu yomwenyo otwa li tu ulike po Reverend Josephina Mlongeni. Tandi tseyitha mpano kutya Reverend ita thiki nena, ashike okwa kalelwa po kumeme Lucia Shipalanga. Nande owa tula po edhina lye opo waa dhimbwe, meme Lucia Shipalanga oye te ke tu pa mombago. Tse monomola ontine tatu tala nee koshipala gumbongalo tse tatu tsikile okuya komayendo. Oko ashike okatopolwa ke li po mpano poshigumbo. Tse tatu ka tsikila yo noshitopolwa sha Siinale ngele twa thiki komayendo tikeenda mo nale. Mokwaahamana kwethimbo, aakwashituthi aaholike naakwashituthi aasimanekwa, nandi mu indile tu kongeni eimbilo lyo406, 406. Lyo sho tali puko, meme Helena Emvula oteya e tu ningile egalikano. 436, ovelise yotango, ontiyali nontine. Okuziilila kumeme Anna Anime, aawiliki aaholike, omuyakuli omuholike gwegongalo lyaLulogo wu li mokati ketu. Edhina lyandje ongame Helena Yeembula ngaashi lya popiwa, omukunda omomalolelo tuu muka, egongalo Eheke. Ondi inekelelwa ndi ninge egalikano peha lyameme Anna yaNime. Omuwa Jesus Kristus ota ti, Ombili yandje otandi yi mu pe, ombili yandje otandi yi mu thigile, itandi yi mu pe nee ngaashi uuyuni hawu mu gandja, aawe, otandi yi mu pe tayi kalelele. Natu yeni koshipala she. Omuyuuki omuyapuki, Kalunga kesilohenda, ngoye ngoka wa kala mokombandambanda, Otu li mpaka Kalunga ketu, tatu eta oombalagelo magano getu dhoondjo dhetu. Kalunga kesilohenda wetu pitithile nena etango lyoye eyelele, omilema odha ka pita. Tate, owa li wa kwatele wo komeho ooyakwetu mboka ya ka tala oshintu sha meme Lusalia. Osha thika mpaka mokati ketu Kalunga ketu. Onkee otatu indile Mbepo Omuyapuki e ye mokati ketu, Omuwa wu tu sile ohenda ngaashi we shi tu ningile noshito. Mokati ketu muno omu na oluvalo lwameme Lusalia, omu na aatekulu, omu na uutekululwa. Omu na wo aamwayina, omu na aakwanezimo, omu na ooshiinda nookuume. Onkee tatu indile Kalunga ketu wu tu tumine okanasi kohenda, ngaashi we tu pa Jesus Kristus omudhimipo gwoondjo dhetu. Shi tu ningila Kalunga ketu. Ila wu tu hekeleke, ila wu tu kwatele komeho momukokomoko gwomutenya gwonena. Kalunga ketu, otu li mpaka twa gwa pevi moluhodhi lwameme Lusalia. Onkee otatu indile wu tu sile ohenda. Twe ku indile shi medhina lyOmukulili gwetu Jesus Kristus. Amen. Tsakaneka ndje e ta kundu ndje ndi ye megumbo lye. Tandi dhimbulula shili okilalo ndjo a dhengelelwa ndje. Tandi dhimbulula shili okilalo ndjo a dhengelelwa ndje. Lago lyandje nene kali shi kuyelekwa nasha, sho te mono Yesus Omuwa gwandje ngo. Nenohenda nohole ye ya thikitha ndje mpa, tandi mu imbile notandi pandula. Tandi dhimbulula shili okilalo ndjo a dhengelelwa ndje. Tandi dhimbulula shili okilalo ndjo a dhengelelwa ndje. Kuume noyakwetu yandje mbo ya tetekela ndje, nde ya dhimbulukwa sho ya thigi ndje. Ota kundu ndje wo e ta ithana ndje pe, ihe tango Yesus tandi ntala tuu. Tandi dhimbulula shili okilalo ndjo a dhengelelwa ndje. Tandi dhimbulula shili okilalo ndjo a dhengelelwa ndje. Nokupitila momiyelo ndjo ya adhima, ota fala ndje mongundu ndjo ya pu. Oya kulilwa mo mevi e tali gola, ihe tango Yesus tandi ntala tuu. Tandi dhimbulula shili okilalo ndjo a dhengelelwa ndje. Tandi dhimbulula shili okilalo ndjo a dhengelelwa ndje. Thikama keuvaneko lyOmwango, thikama omuthika gwanetenguko, simaneka omauvaneko ge, sigo aluhe ge ga koleke. Thikameni komauvaneko ngoka gOmuwa gwandje. Thikameni, te thikama koohapu ndhoka dhe. Komauvaneko ngoye wa thikama, hoka kaku na omuntu ngo ta yonuka. Nando ombepo nando tayi ku dhenge wo, thikama koohapu odho ndho. Thikameni komauvaneko ngoka gOmuwa gwandje. Thikameni, te thikama koohapu ndhoka dhe. Komauvaneko. Nesindano, thikama keyuvaneko lye. Thika ndili komauvaneko ngoka gOmwa gwandje. Thika ndili kethikama kohapu ndhoka dhe. Osha gwana, osha gwanenena, Omuwa mwene okwa Pewa opo ndeete ondjokonona ya kuku Rosalia ngaashi ya tseyika nawa Lulwa Farao. Nomanga inaandi shi ninga, otandi mu indile atuheni tu thikameni mba tatu vuleni. Ngu itoo vulu aye, itapu dhengwa omuntu po. Ya mokuthikama kwetweni tatu kwatele mumwe iinima oyindji. Tatu dhimbulukwa mwene gwegumbo ndino Mateus Kathindi oshowo oyana. Tse tatu dhimbulukwa wo yakwetu mbono twa thiga ya napakana mpeya naampeya omolwekondjelo lyoshilongo shetu. Tatu shi ningeni mokwiimba pamwe eimbilo lyo656, 656. Natu kuutumbeni. Otu shi sheni atuheni kutya unene mbono twa adhika kemanguluko twa valwa nale kutya oshali omasiku 4 gaMei ethimbo naanaa ngaa ndino sho oondhila dha South Africa dhali tadhi mbomboloka tadhi zi. mwaAngola sho dha ka dhipagele aamwameme. Molwashono ombinzi yaamwameme oya tika noyootate noyaamwameme noyookuku, Kalunga netu sileni ohenda, opo tu kondjeleni ombili ndjono ye etwa po koombinzi dhaamwameme, twaayi piyaganeke tango unene. Ya otatu yi ihe mondjokonona ya meme kuku Rosalia ngaashi a tseyika Lulwa Farao. Omadhiladhilo ngono nda tula mpano taga tetekele ondjokonona ndjino otaga ti iiponga yeso oya kondeka ndje nuumbanda wokuusi owa kwata ndje. Onda gwililwa po kuudhigu nokoluhodhi, ihe ondi ithana Omuwa nda ti, Omuwa, hupitha ndje. Papisalme 116, ovelise ontintatu nontine. Ondjokonona konyala olundji ohayi tameke nonziililo hono kwa ziililwa. Onda hala ihe onziililo tuyi tamekeni neimbilo 123, ovelise ontihamano. Eimbilo 123, ovelise ontihamano, oyo nda hala yi tetekele onziililo. Notameke novelise ontihamano ndjo. Omiwete. Nomvula yoye tutika omwenyo ndodha kukuta vidhengeneka shili ondjahi kehe rotitha akwanezimo pangera yakale yenombili. Fika, fika, irathano, tondathano, mukapehe. Onzilika ontu kehe. Onziililo koshinyanga. Monalenale okwa li kuna omusamane gwedhina Akalunda Kanyanka, omukuusinda kezimo, mbono haku tiwa oonakathingo komiimbondi, oonakatse komiiyagaya. Ongula onene ota pula oshikundu, omanga kongulohi ota pula oshikokothima. Akalunda oye ta vala aantu mba taya landula mpano yaandja awene. Filimoni yaawene, Samuel yaawene naAustina yaawene. Filimoni oye nee ta vala Luulwa Farao ngu twa gongalela nena, yo oye wo ta piitha omahodhi getu. Lu koshinyanga oye omukuusinda kezimo. Onziililo kelugo otaku hokololwa ngawo kutya monalenale okwa li kuna aakulukadhi ngaa yontumba. Yomezimo ndyono lyAakwanekamba mbono haku tiwa iimbungu iikwanelago. Yamwe yomuyo mbono ya dhimbulukiwa oyo nee Nadhingula yaAngula naNuuyi yaAngula. Momaantu nee mbano omo nee mwa za onku tatu ke yi tumbula komeho, ano aantu mbano oya za mezimo ekwanekamba. Mo nee muNuuyi waAngula omo mwa za oshitayizimo shaantu mbaka taya landula mpaka. Belita yaKatanga, Nankambe Namutenya, Maria yaNamutenya naRosalia yaNamutenya. Mo moshitayi shaRosalia nenge muRosalia omo mwa za oshitayizimo shaantu yaandje Elia. Yo oyo nee Helena Elia, Maria Elia, Ndaafita Elia naSamuel Onkelo. Mo nee muMaria gaElia omo mwa zi onku yaantu mbono yaandja Filimoni yaawene. Yo oyo nee Toini yaFilimoni yaawene, Rosalia Ruurwa Filimoni yaawene, Anna Nangombe yaFilimoni yaawene, Monika yaFilimoni yaawene, Yason yaFilimoni yaawene, Yasoni yaFilimoni yaawene, Samuel yaFilimoni yaawene, Lasarus yaFilimoni yaawene, Reinhold yaFilimoni yaawene, Aina Nelago yaFilimoni yaawene na Yohana Nyanyukweni yaFilimoni yaawene. O ayehe mbano aana yaFilimoni yaawene naMaria gaElia. Ya ngaashi a tseyika Ruurwa Farao omukwanekamba kelugo mbono ya tseyika nawa nonande nee ohaya ti kaye shi yondhikwa yimwe, aakwanekamba ayehe ohaya popya taya ti oshimbungu oshikwanelago sha adha omeya metemba ga thigwa mo koontana dhAandonga yaNangolo. Sho osho hashi titha kungawo kutya aaye otayi ifundjwala aakwanekamba ayehe ya mwaala. Oshe ke enda ngiini ya ka popye oshimbungu ngele otaya ti kutya aakwanekamba mbeya kaye shi yetu mbano oyetu. Evalo otandi mu indile tu imbe eimbilo 14 ovelise 5. Kahumbana kamwene ngaa manga otse ngaa natu imbe nena olufo lwetu. Eimbilo 14 ovelise 5 ayike nali tamekwe. Aawa dhoshili, aavali oya li ya pandula. Osha li 20 lyaMei omumvo 1943 sho megumbo lyaFilimon Yaawene naMaria gaElia mwa li mwa holoka omutsi gwiikwiila. He Filimoni okwe mu kaluka. Nedhina tali ti Ndinehafo. Ndinehafo okwa valelwa momukunda Onampadhi megongalo Oniipa mOndonga ngaa mu tuli mu. Pethimbo ndyono a valwa, Ondonga oya li melelo lyomukwaniilwa Eino Johannes Sheepo shaNamene, Namene yaNuulimba waMukwandjili. Onampadhi yo pethimbo ndyono oya li yi li melelo lyamwene gwomukunda Kalompo Kakuutondokwa. Kalompo okwa yi koshipundi shayinakulu yooyembushe Kalompo Kaasino. Meengwe iinima ihayi kala ngaashi wa hala. Kalompo Kakuutondokwa osho a ka pogola. Sho a pogola, ombala oye mu pe etumwalaka tali ti, na kale a thiga po Ondonga. Shaashi omuhona gwaye naye a tidhwa mo, ye naye ota tembuka mo e ta yi komukunda Omuhozi megongalo ngaa lyaNiipa mo. MOnampadhi omwa valelwa aana yaFilimoni ye li yaali, Toini naRosalia. Omanga aanona yalwe oya ka valelwa kOmuhozi hu kwa hulile aavali yawo. Eputuko, Ndinehafo okwa putukila paakuluntu ye momukunda gwawo mOmuhozi. Nonando a valelwa momukunda Onampadhi yaKalompo Kaasino. Ndinehafo okwa putukila pamwe naamwayina oshowo aanona ooyakwawo ngaa mbono yepipi lye mbwa a putuka pamwe nayo. Otaku tiwa ngaa yamwe yomuyo oyo Anna Samuel Eelu, osha tseyika nawa gwaSamuel, ooHilima Pinias, ooTomas Benjamin yaNekomba oshowo yalwe yomuushiinda. Ndinehafo okwa longwa iilonga ayihe yoshikiintu yomegumbo ngaashi naanaa omunona e na okulongwa kaavali ye. Okwa longwa wo okulitha nokutonatela iimuna nokutunga oontungwa nomashungu. Omukulu gwonale okwa popya ngaa ngaashi aasamane hatu luku uunona wetu tatu ti meengwe tashi imonika. Uukwatya, Ndinehafo ye mwene omumweni, haye naanaa Mayogomona ngaashi yalwe tu mu shi. Onkalo ye otayi holola kutya ye ke shi gwiingolongongo, ano ke shi naanaa omusiisili gwegumbo shaandyoka. Ndinehafo tse otu mu shi mpano oku na omagumbo nga he ende. Ndinehafo tse otu mu shi nawa ke shi naanaa gwashaangoka to zi hoka. Tse katu mu shile nando oontamanana naantu yalwe. Ndinehafo ye mwene oku na uukwatya wi ili wo wa nika omweno yuufudhime. Ndinehafo ye mwene Omukriste, ya otamu ke shi uva kutya Uukriste owa zi peni, ashike oye wo omupandala, haye naanaa omumatemba thiluthilu. Nonando ina kala ha ha ti hwakuhwaku naashiinda, okwa li ngaa omupandwa nokushekwa, ano naye okwa li a li mombinzi ngaashi aantu atuhe tu li mo. Nina Ehafo okwa li omunamashendjo, ndele omashendjo ge ohe ga ningile mbwa ya hala ookuume ke, hashaangoka owala. O natu imbeni eimbilo 100 ayi 219 pavelise otina ayike 219. Onkene ya li ya fala okanona kawo meshasho eyapuki. Ko otaku tiwa nee mbono mu na uunona, elombwelo lyaJesus otali ti aanona naya falwe meshasho mbalambala pwaa na omaongaongo. O, shino osha li sha ningwa konima yoomwedhi dhi li 6. Sha ningwa mesiku 17 lyaDesemba omumvo ngaa 1943. Ndinehafo a shashwa nokwa ningi Rosalia. Ndinehafo okwa lukilwa yinakulu ngomwe mwa landula nawa ondjokonona ndjiya yonziililo, yinakulu Rosalia ngu ta vala yina Maria gaElia. Rosalia okwa shashwa komusita Malakia gaLugongo, aathikameni ye oyo kuku Eva yaOwela yaKaye, kulukadhi gwanakusa Josefa yaMakali na Estera lyaShikolo, Estera lyaMaambo, kulukadhi gwomusita Eino lyaMaambo. Rosalia okwa shashelwa megongalo lyaandjawo mOniipa, mo omo wo a kolekelwa, mo omo wo natango a ganena ondjokana. Eimbilo 506 komutse ovelise yotango otayi ti ngiini? Imbeni taleni, mane mpulakena. 5 6 0 ovelise yotango. Osikola Rosalia sho a adha oomvula dhokutameka osikola, okwa tameke osikola yongula pOniipa. POniipa okwa kala po okuza ondondo yotango sigo ondondo ontihamano. Nokwa li a yi kokagumbo, nakutomonwa nee kutya okwa yi kokagumbo keni, shaashi pethimbo ndyono kwa li kuna okagumbo keli kOshigambo, kwa li kuna kamwe keli kOnthananga, mono aanona yaagundjuka yaakiintu haya longwa nokudheulwa iilonga yiikaha. O pethimbo ndyoka okagumbo kaakadhona ndishi ondati okali nee keli kOshigambo nokOnthananga. Ko oko nee hono aakadhona yali haya dheulilwa iilonga yiikaha. oshowo evuliko neihumbato nokutunga oontungwa nokutonatela iikunino momagumbo. Aalongwa yamwe mbono a longwa nayo ya oyo anuwa Rauna ya Samuel Eelu noTomas Ngaya Benjamin ngo a putuka nawo nayalwe. Ya otujeni moshituthi shomukokele gwomimvo 80, onkene otwa pumbwa okwiita ondjokonona ye tuli megundjilo sho tatu imbeni 230 ovelise ontintatu. 230 ovelise ontintatu otayi ti ngiini? Natu imbeni pulakeneni ondjokonona yaNdinehafo. Omwene kwafenge. Ame ndidinile oinima oikwaulu nditale etaikulu yoihapukifenge Omwene dininenge. Yalo kala wa kongo 494 verse 5. 494 verse 5. Ekoleko Ndinehafo a koko a tseya okwiiyoga omutemo gomoshipala nohongo. Pethimbo ndiya ndishi aantu ine hayi iyogo nosuuka. Ya Rosalia osikola yekoleko okwe yi tameke e na oomvula 16 lwaampo. Katu na naana omumvo gothaathaa. Ya osikola yekoleko okwe yi tameka ngaa pamwe nooyakwawo ngaashi ooHilima yaPinias nooJohannes yaPinias nayalwe oyendji. Rosalia okwa kolekelwa megongalo lyaandjawo mOniipa omo a kolekela eshasho lye kutya okwa kolekwa komusita lye nenge uuna kaa kolekwa aaye uuyelele mbono wetu nena mbo katuuna. Eimbilo 494 verse 5 shaashi owuli konga nale tameka. Longa yokukuna nondima dhesandu itadhi kala luhe otadhi hulu po otakuya eteyo olyokunyanyukwa uuyamba womegulu sho twe u taambithwa. Ya natango kala wa kongo 247 tamu imbwa rovelise 2 ontintatu nontihamano. 247 taku imbwa rovelise 3 nontihamano. Iilonga Ndinehafo ina longela nando omutiligane nande esiku limwe nenge omunangeshefa gontumba. Ndinehafo iilonga yesiku kehe yali okulonga epya oshowo okutunga oontungwa nomashungu. Ndinehafo egumbo lye okwe li hupitha mokulanditha oontungwa nomashungu. Oyali haya yi kOkatana nuukwe gwe Liina yaJosef yaKathindi. Ngaashi a tseyika gwaKathindi osho wo ookuume ke yamwe yomuyo oyo oohayina yaNdaafita, oyo ya li haa yi kOkatana. Osho wo aakulukadhi yamwe oyendji. Egumbo oya li ye li kondeka nomulume, Mateus gaKathindi. Manga nee Mateus ta hu Ombaye, Yelu ota hu Okatana nOndangwa, ta shingitha omashungu noontungwa. Shoka osho nee sha hupitha egumbo lyawo, onkee li li po sigo onena. Moompito dhimwe, Rosalia okwa li ha kwathele omukulupe Monika Niidhikale yaMamanya mokuwilika ongundumbiimbeli ndjono ya li hayi ningilwa mOmwandi gwaLukango. Eimbilo ondati 247, ovelise ontintatu nontihamano. Natango kala wa konga 290 yaje omutihamano ikegaka natuyeeteni kala wa konga 290 taku imbwala ovelise ontiyali. Ondjokana Ndinehafo a koko kwa hololwa nale kutya okwa li nee hi iyogo omutemo ndishi a tseya okwiiyendela. Okwa hokololwa nale kutya okwa li hi iyogo omutemo. Ya omutemo ngono okwa li hagu monika moshipala nomohongo. Hangaashi aakadhona yongashingeyi haa zala ala iimbulukweya iile. Oto monikiye ngiini kutya owa yela? Ai, aantu ohayi iyogo moshipala ndee ti iyogo koohongo tadhi tayima ndee nondjuhwa otayi yi tayi nu. Oniipa noshitayi oya li noyi li sigo onena ikuvunela. Moshitayi pethimbo ndyoka omwa li ongundu yetumo ngaashi ngaa tu yi shini momagongalo. Ongundu ndjoka oya li yi na aagundjuka haya ende pamwe naauvithi megongalo, tayi imbi oshowo tayi imbi megongalo oshowo puushiinda momagongalo ngaashi kOniipa. Mongundu nee mono omwa li okamati okahupi komuthika okaluudhe kuuluudhe mbuno hawu adhima ngaa kedhina Shilongo. Shilongo okwa li ha imbi pamwe nooyakwawo oyendji yendji ya ngawo nde ya tseya nee hayi imbi pamwe noondalu yaNelyanga oshowo ookambwela nooyakwawo. Nga Ndinehafo Mashendjo olyo tuu esiku Ndinehafo a teela Shilongo othingo. Sho shi li ngaa mondjila, oya li ya yi moonkundathana noya li ya mana oonkundathana dhawo. Okuza nee mpono kehe gumwe okwa ka lombwela yina, shaashi aakulukadhi ohaya lombwelwa tango koyana kutya omolwashike wa lyo, omolwuukwazimo hawakwawo. Ya sho nee ya lombwele ooyina ngika ooyina taya ka lombwela oohe. Inapu kalwa naana ethimbo, oshoka Nene Hafo osho a kala a hala nale okamati hono Shilongo ke mu hedhe popepi. Shilongo nee ngu ta popiwa oye Mateus gaJosef yaKathindi, omuna gweEmilia lyaNuusiku, omukwaniilya kezimo. Oshali 30 gaMaalitsa omumvo 1964 sho Shilongo naNdinehafo ya li ya thikama komeho gomusita Stefanus Mvula koalitali yomegongalo Oniipa. Ano oya li ya ganene ondjokana yawo. Oonzapo dhawo odho Stefanus Nembiya naLoide yaAmwaalwa. Konima sho ya hokana, oya tembukile koha. Ano pethimbo ndiya lyonalenale omikunda ndhono dha gama okapale kuuninginino ohaku tiwa owala okoha, koha yoshilongo. Ya sho ya tembuka nee koha nee huno oye ya momukunda Omalolelo megongalo Eheke. Ya tungu egumbo lyawo mepya ngaa muno tuli, mo omo ya thigi natango aanona yawo. Ya Shilongo ye mwene omvalele yomomukunda Omakango gaSema megongalo Oshitayi. Sho osho wa tala Aashitayi nAaniipa haya endathana. Nda kana tumbula kutya kongeimbilo 290 ovelise ontiyali. Natu itamekeni. Natango ya hugunina. Eso. Ndinehafo ye mwene pakuvalwa kwe kali nando omuntu gwopombanza. Sho a koko, ano a adha ngaa oomvula dhuukokele dho60 dhu uka huno, oonkondo dhe odhe ende ngaa tadhi kana. Sigo nuunkundi we mu adha. Okwa kala ngaa yonkombo tayi pendukile keno sigo uunkundi wa koko nolutu lwa kanitha oonkondo. Onkee omasiku sho ga li 25 gomwedhi omutine omvula ndjino, Ndinehafo nkene ngaa a ka lalele, ina za mo we mondunda. Ompa oKalunga mwene te yi pata, ye oye mwene te yi kunu. Tse otwe mu kamunuka, onkee ombepo yakuku Ndinehafo Rosalia gwaFarao nayi vululukwe mombili, yaa tegelele ongula yependuko. Melandulathano lyeni mono omu na etumbulo tali ti, Rosalia ke shi epona. Rosalia okwa valelwe ngaa naamwayina oshowo mondjokana yawo oya li ya pewa momagano gaanona. Pamwe natu ete tango omadhina goluvalo lwawo, opo ihe tu ke ye kaamwayina. Shilongo ngono a tseyika nawa Mateus gaKathindi, naNdinehafo Rosalia lwa Farao, mondjokana yawo oya li ya pewa omagano gaana taa landula. Yo oyo nee Koronelius, Josefa, Julia Ndeshipanda, Otto Gundjileni, Stefanus Kasino, Monika Niidhikale, Rosalia Ndinehafo, Estera Nangula, Emilia Tegelela, Filimoni nonkelo Maria Ndalikokule. Mbono oyo oyana mbo mwa li mongulohi omwe ya mona, ndi wete sha pumbiwa yo natango mwe ya mone nena. Ya shili ongele ngaa nee mwa ti ee otwa pumbwa. Aamwayina mbono ya valwa naRosalia oyo Toini Ndinehafo Rosalia ngoka tatu lili nena mpano, Anna Nangombe, Monika, Yasoni, Samuele, Lasarusa, Reinhold, Aina Nelago naOhana Nyanyukweni. Ya mbono oyo aamwayina ya thimbo li thike penya muna ethimbo ne opo ndi ithane oyana naamwayina ne ya toko ipula lyiya awe nandi ithane aanona nenge tuli komeho neuvitho. Eh? Po yalo aabuliko ya tya ee mwe ya mone ngaa hela mbi inaamu ya mona tamu ya kungaye tamu pula ndje kutya aana ya, ya Mateus ano oyeli peni ndi mu lombwele kutya nguno oye ngu nguno ndi ino pula ndje kutya nguno olye edhina lye to ya pula ndje alo omalwaala ti ye ku lombwele yalo o Kuku Ndinehafo okwa thigi ko aamwayina ye li yatatu, oyana ye li yaheyali, aatekulululwa aatekulu ye li 22 naatekulululwa ye li 10. Omulume Shilongo okwe mu tetekela nale pamwe noyana yamwe. Aaholike, unene tuu ne aanona, aavalwa, aatekulu naatekulululwa, aamwayina, ookuume. Noshowo ezimo alihe. Omukumo ngono nda hala tu ipeni ogo owala ngono Job a li i ipe sho a li a kuthwa eliko lye alihe, oyana ayehe, aapika ye ayehe naashihe shono a li i inekela. Job okwa li a tumbula owala nomukumo ta ti, Kalunga nando nu uthile ndje egonga, onde mu inekela. Ye Jesaja ta gwedha ko ta ti, Kalunga oye ngaa te tu tuulagula, ye oye wo ngaa natango te tu hondjo. Omatumbulo ngano naga kale ehekeleko lyetu nomukumo gwetu mokutsikila nonkalamwenyo yiihupe yomasiku tu yi na kevi twaa na we kuku Rosalia. Nandi mu indile mpano nezimino lyaawiliki tu imbeni owala oovelise mbali keimbilo 406, ovelise ontiheya nontihetatu. 406, ovelise ontiheya nontihetatu. Iyaloo, nandi pandula okalweedhe nda li nde ka pewa. Ndjokonona ya kuku Ndinehafo opo ya hulile mpoka. Tango unene. Yalo, kukuthinda natu ku pandule, pandule sho wali wetu eshele ondjo tu uka ponomola ontintano mono tatu ka pewa mo mombago yohapu yomwenyo inekelelwa meme Lucia Shipalanga. 409. 409 sha tumbulwa. Maria oshowo aamwayina, aatekulu, aatekulululwa, aakwanezimo nooitaali amuhe yOmuwa. Onda hala ndi mu popithe nomatumbulo ngono ga za momambo gatano gaMoses, membo lyotango ontopolwa 16 okavelise okatimulongo nokatitatu. Omupopi ota ti, "Ove Kalunga wu wetenge." Mongula ndjika onena sho twa gongala mpaka twa zi koombinga noombinga, twa zi popepi nokokule, yamwe twa ningi esiku mpaka tuli momutumba sho tuna ngeyi oomwenyo dha yemata nodha gwa pevi, Omuwa Yesus oku tu wete. Natu galikane. Kalunga kesilohenda, Tate omuyuuki nomuyapuki, Kalunga ketu tu wete mokukalamwenyo akuhe kwetu. Owa lala wetu langela eto tu shige eto tu gamene. Wetu pe ngeyi omalutu ga vulu okwiinyenga opo tu thike mpaka mesiku ndika nomongula ndjika onena. Yamwe twa ningi esiku mpaka, Kalunga ketu. Owa tseya otwa gongala omolwezepo lyomukwetu. Onkene otatu ku indile, Tate omunankondo awike. Owu wete nkene oomwenyo dhaavalwa dha lindimana, ihe ongoye omufudhithi nomukoleki gwaamboka taa lili. Tse otwe ya mpaka oku ya hekeleka, oku ya tsa omukumo, ihe otwa hala wo atuhe tu idhimbuluthe kutya eso ndika lya kutha po meme Rosalia inali mwena, natse otwa tegelela. Ila ano Omuwa, sho tatu ka popya ngeyi oohapu yoohapu dhoye, opo yi tu kumike yo yi tu hekeleke. Tu sile ohenda, Tate. Amen. Onda hala tu kutheni Oombiimbeli dhetu oondjapuki opo tu kumikathaneni nomatumbulo gaKalunga mwene ngono ga popiwa mEvaangeli lyaJohannes ontopolwa 14. Otandi ka lesha mo ashike oovelise dhili ne dhopetameko ndhono tadhi kwatelwa koshipalanyolo tashi ti, "Jesus oye ondjila yokuya kuHe." Jesus okwa lombwele aalongwa ye a ti, "Oomwenyo dheni inadhi kala dha ziyalala. Itaaleni Kalunga ne mu itaale ndje wo. Megumbo lyaTate omu na omahala gokukala ogendji. Ando kasha li ngeyi, ando otandi mu lombwele kutya otandi ke mu longekidhila ehala. Nongele tandi e tandi mu longekidhile ehala, otandi ka galuka ishewe ndi mu ile opo mu ka kale nkoka ndi li. Ondjila yaankoka tandi yi omu yi shi." Omatumbulo ngano ga popiwa komwevangelisi Johannes oga popiwa sho Jesus a li ta lombwele aalongwa ye ngaashi twe shi pulakeneni. Jesus sho a li a koneke noku shi shi kutya ita kala mpaka muuyuni, ihe otayi opo a tsakanithe omalombwelo gaHe. Otayi e ke tu longekidhile ehala. Shono tashi tu longo notashi tu ulukile kutya omuntu nani sho e ya muuyuni ine ya okukalelela mpaka, ihe okwe ya okukala po okathimbo okafupi kowala. Nonando otatu kala po pamvula, pamwedhi, pamasiku ga yoolokathana. Nena otu li mpano. Sho teya okuhekumuna meme Rosalia ngono tatu tala melandulathano kutya okwa adha oomvula 81. Shono tashi tu longo kutya otashi vulika natse mbaka tuli mpaka yoomvula 80. Itachi ti ando ayehe oomvula 80, shaa wa adha 80 ehulilo lyoye olyeya. Ihe okwa tiwa kehe gumwe ota tembuka palufo lwe. Tashi vulika wu ze po manga wu li omushona, tashi vulika wu ze po manga wu li omugundjuka, nenge wu li mepipi lyuukuluntu nenge moomvula dhomutoko. Otwe shi koneka nawa notwe shi tseya. Oshoka ngele ondi pula atuhe mba tu li mpa nena, kehe gumwe owa koneka ngele mezimo lyeni, ngele momudhingoloko gweni, ngele megongalo lyeni mwa sa aantu yomapipi ga yoolokathana. Onkene Jesus okwa li ta lombwele aalongwa ye kutya, Shaa nda yi, inamu nika uupongo. Oomwenyo dheni inadhi ziyalala. Elombwelo ndyono nda hala nena ndi li ukithe maavalwa. Aavalwa, oomwenyo dheni inadhi ya ziyalala. Itaaleni Kalunga ne mu itaale Jesus, kutya okusa kwaJesus okwa ningi osheelo shetu ooitaali. Tu uvite kutya tse sho tu li momwenyo oyOmuwa, naasho tatu si otatu sile mOmuwa. Kaku na ngoka ta si inaa pitila muJesus ngaashi Jesus oye a pala ondjila. Sho osho ta tumbula kutya, Otandi yi ndi ke mu longekidhile omahala, ihe otandi galuka ndi mu ile ndi mu fale onkoka ndi li. Ethimbo ndino tu li ngashingeyi, ethimbo lyaJesus pamwe naHe Kalunga, taa tsakanitha omauvaneko ngoka e ge tu pa. Oshoka ashike omuntu otu na omakamba. O, otatu imbi, tatu imbi twa fa tu uvite kutya odhoshili otwa tegelela eso ethimbo kehe. Omuntu ti imbi ngaa moondjendi yokevi ndi. Onda tegelela omukulili, ihe shaashi otu na omakamba, eso ngele olye ya kutse, ohatu pongo. Tashi vulika ndi ipule, Omolwashike Kalunga ta kutha po omukulupe gwetu ko ko kwa li hatu pula omayele? Tse tatu dhimbwa kutya otatu galikana egalikano ndyoka Jesus e tu longo ye mwene ta ti, Oshilongo shoye, ehalo lyoye nali gwanithwe kombanda yevi ngaashi tali gwanithwa megulu. Onkene ehiyo lyaJesus nelombwelo lye olyo ndyoka, Ngele tamu si, mboka taye oku mu hekeleka, taambeni omahekeleko gawo. Ashike otatu tegelelwa tu kale tu na oshinima oshinene sho osho sha simana tu shi tule miilonga. Okukala twi ilongekidha ngaashi Ohapu yaKalunga tayi popi. Longekidha egumbo lyoye, oshoka oto si. Kutya nee inandi sa nena, itandi si ngula, kutya ondi li muundjolowele, eso lyopaife ondi ti itangela uundjolowele woye. Otu na oshigwana pethimbo ndi taku popiwa okwa li ashike e ki iyoga e tatu li, ihe manga twa mana okulya omuntu oto ongotele. Gongalo lyaKalunga, oohapu dhaJesus ndhoka te dhi popi ote dhi tsakanitha note dhi gwanitha po shoshili. Otatu kala twa fa Tomas ngele itatu ilongekidha. Tomas ngoka kwa popiwa kutya oye gumwe ngoka kwa li ihi itaali inaa mona. Aluhe sho e li naJesus, e li popepi naJesus, a tala iikumithalonga Jesus e yi longo, aluhe okwa hala ngaa a mone, ye a gume ngaashi ta pula Jesus e mu gume kutya, Ongoye ngaa shili? Pamwe nangame nangoye nena natse otu na epulo ndyoka. Oku na yamwe taa pula nokuli, Ano taku popiwa ngaa eyumuko, ano otali ya uunake? Ya dhimbwa ohapu yaKalunga kutya otayi ti, Oomvula dhomayovi koshipala shaKalunga odha fa ashike esiku limwe. Kalunga ngele oku li ko a longekidha nokuutha, ota ka tsakanitha shoka e shi popi. Otu na Filippus ngoka naye ta hokololwa kutya mokukala naJesus ote mu pula, Omuwa tu ulukile oshikumithalonga. Pamwe natse nena otatu tegelele Jesus a kuluke e ye mpaka. Jesus mpaka oku li po moohapu dhe odho tadhi holola kutya oku li mokati ketu. Kalunga ketu ngoka e li omufudhithi gwetu momayemato, otatu mono moohapu dhe ngele te dhi itaale kutya Omuwa oye omufudhithi momaudhigu getu. Ngaashi tashi hololwa mEpisalomi 147 movelise ontintatu, mono omupisalomi ta tumbula ta ti, Omuwa ota aludha mboka ye ehamekwa koomwenyo. Omuwa oha manga iilalo mbyoka e te yi panga mokwaamonika. Otu li mpaka nena tatu hekumuna omukwetu, ihe ngele otwa taamba oohapu ndhoka dhaKalunga, ngaashi te shi popi ye mwene, otatu ka hekelekwa. Sho oohapu dhe tadhi tumbula kutya, Ihe omwenyo gwandje onde gu loteke noku gu ngungumaneka. Taku popiwa taku ti, Inatu lileni onga mboka yaa na etegameno, ihe natu lile tu uvite kutya elilo oshitopolwa shomonkalamwenyo. Momuntu omwa shitilwa enyanyu, omwa shitilwa eyemato. Ngele nda yi pokunyanyukwa, otandi nuka ngaye tandi ndaanisa ngaye tandi yolo. Ngele nde ya poshituthi ngaashi shino, omwenyo ohagu gu pevi e tandi yemata e tandi lili. Ihe konima yaayihe mbino, otandi tumbula. Otandi holama momawawa goye sigo iikungulu iidhigu tayi pitilile ndje po. Onda hala atuhe twa gumwa koomwenyo. Keso ndi nokomaso koombinga noombinga, natu yeni momawawa gaJesus. Eimbilo ndyono twi imbi sho tandi ya mpano lyo409, li kongelii ndje. Ne, nola, omugoyi. O, olye tu hololele ngawo kutya Omukulili aluhe oku li putse. Meendjila dhetu moka tatu inyenge oye te tu wilike moku tu gamena. Miilonga tatu yi longo, oye eshigo negameno lyetu. Nomokupopya. Hoka pethimbo lyongashingeyi aantu tatu popi naashoka inaashi opala koshipala shaKalunga. Unene aagundjuka otaa tukana. Ondiha tala we kutya nguno olye, nguno oku thike peni. Oshipango oshitine otwe shi ekelahi. Jesus ote tu hiya nena opo twaa kale twa ziyalaleka oomwenyo molwiikumungu mbyoka yi li mokati ketu, ihe okwa hala omitenge ndhoka tu dhi na, natu dhi faleni kuye. Ta tumbula ta ti, Ileni kungame amuhe mwa vulwa nomwa lolokithwa, ongame otandi mu pe evululuko. Omuwa oti indile twi igandje kuye, opo tu kale twe mu dhiginina muudhigu tu na nomomayemato ge li mokati ketu. Omuwa ota kala putse. Onda hala tu imbeni natango ovelise yotango keimbilo olyo tuu ndyo. Alushe Ondina epulo. Eimbilo sho itaatu li imbeni okaatu lisheni. Ne katu neni omambo. Eh? Okaatu lisheni nokaatu neni omambo. Kahumba mwena. Eimbilo natu li imbeni tu ulikeni kutya tse ooitaali yaKalunga shoshili. Twa tegelela shike? Natu li imbeni ovelise utale imbeni yotango natango. Lili ondinini alushe Natu kaleni hatu imbeni ye. Otu na unene uupyakadhi poima shaa pu na okahumba. Tse otwa mwena ali itatu imbi. Ote ya okwiitungeni tse yene. Omatumbulo sho taga imbwa kutya ogomoovelise dhomaimbilo nenge ogomoovelise dhomOmbiibeli sho taga popiwa, ndi ze po ngaa nasha. Tashi vulika okuza kwandje mpano ndi ze po tandi lundulula kutya nani shiya tandi ningi Kalunga ine shi hala. Ihe Kalunga okwa hala shi. Onkene inatu kala ashike twe ya shaashi onde ya kuutumba. Nda hala ashike aantu ya mane opo ndi minike ntumba a mone kutya opo nda li. Ihe nokoshipala shaKalunga ulika kutya opo wa li to taamba shi ta popi moohapu dhe. Opo u ze po wa likola po sha. Okwa tiwa muJesaya taku ti, Aantu ya lombwela to ti, Omuntu kehe okwa fa oshimeno. Sho hashi kala sha hapa, ihe ohashi ka sa. Otu na oshiholelwa omapya nkene ga li nomalundu. Omvula sho ya loko elundu olya ziza nawa. Iimeno oya piti mo e tayi kala ya hafa nawa. Ihe ngashingeyi ngele owa yi po otashi hwagalala owala. Onkene natse nangoye nena inatu mona kutya ngame ondi li nawa nando okupopiwa eso inandi kwatelwa mo. O, meekulu nando okwa popiwa kutya okwa li omunkundi. Okwa tseyithwa ngawo kutya nkene a ka lalele. Aavalwa. Aavalwa esiku ndyono sho mwa topoka noomeme gweni mu a ka lale, omwa li mu shi kutya olwo esiku lye lyahugunina? Hmm? Aashiinda mba hamu kala popepi nameme Rosalia, Sho hamu ya oku mu talela po omwa li mu shi shi kutya omasiku ngono 25 olyo esiku lye lyahugunina? Kapu na ngu e shi shi. Ndee Kalunga mwene oku shi shi. Onkene otatu lombwelwa kohapu yOmuwa, ohapu ndjino yomOmbiimbeli Ondjapuki itayi fundju. Otayi ka tsakanitha omauvaneko gayo ngaashi shi li. E tatu ka kala twa fa aakadhona yatano yomaakadhona yatano. Okwa popiwa yatano aanandunge, yatano aasama nenge omalayi. Oshoka sho ya li taya lombwelwa kutya sho tatu ya tu ka tsakanekeni mbushiki, kehe gumwe na kale e na olamba ya tema, opo tu ka kale muuyelele tse tatu tyapula nawa. Ihe yatano oya dhini e taa kotha nokuli. Ohaluka otaa lombwelwa kutya pendukeni ombushiki okwe ya. Aanandunge okwa tiwa mbalambala oya kutha oolamba dhawo e taa tula mo omahooli. Mbeyaka yatano oya tameke ya lulilwa noya tameke tayi ipula, Ihantu pewa omahooli tu tule moolamba dhetu? Eyamukulo ndi shi kehe gumwe owu li shi lyaakadhona mbano yatano. Oya lombwelwa kwa tiwa ngiini kuyakwawo mbeya yatano? Itage tu gwanene. Sha hala okutya kehe gumwe meitaalo oto kondjele po lyoye. Eitaalo olya fa onzapo, ihali thigululwa. Kutya owu kale wa vala ndohotola nenge omulongwantu mezimo lyeni. Ngele okwa si, onzapo ndjono kapu na nando ogumwe te yi thigulula po. Eitaalo nalyo ihali ningi kutya shaashi ngaye onda valwa komusita, onda valwa komukulukadhi a li hu uvitha, omuna gwakakayiwa, otandi ka hupithwa molwa meme nenge molwa tate. Ae, kaku na oshinima sha tya nga. Onkene kehe gumwe oto li kondjele po lwoye. Oto li lalakanene po lwoye, opo wu ka lye iiyimati mbyoka twa tegelela tayi ka liwa kooitaali esiku lyahugunina. Gongalo lyaKalunga, Omuwa ota popi, te tu lombwele ta ti, Ondjila nkoka tandi yi omu yi shi. Opu na ngu kee shi Jesus nenge inee mu uva nale? Yegongalo lyOmuwa? Opu na ngaa ngu inu uva nale Jesus ta tumbulwa? Aasita otaya uvitha momagongalo. Aasita otaya uvitha mooradio. Aasita otaya uvitha kooTV. Aasita otaya uvitha koongodhi dhetu tu dhi na. Omalongo nokuli gokuuvitha ohapu yaKalunga ga ninga ogendji gi indjipala. Ihe omitima dhetu odhi li kokule naKalunga. Kalunga otashi vulika hatu mu dhimbulukwa ashike ngele tandi ehama. Tandi mu dhimbulukwa ashike ngele nda adhika kuudhigu. Sho osho wu mone nando omuntu ngaashi te popya aagundjuka taya tukana. Omugundjuka ngono e ta si. Ndele omusita e te ya mo ale e ta popitha ale aantu te ya minike e ta kala ina uvitha. Aakolokoshi mbono otashi vulika yi ipule kutya, Oh, ndele nomusita iye tu popitha otu. Shaashi oyu uvite kutya Kalunga okwa popiwa, okwa pumbiwa monkalamwenyo yomuntu. Ihe aaholike, Kalunga na kale pamwe natse ethimbo kehe. Ompinga ndjino twa kutheni pethimbo lyopaife, Itaatu holoka we komalongelokalunga, hatu tege ashike ku kale ku na omafumviko nenge oohango. Kalunga ina panda. Kalunga okwa hala tu mone ompito piipundi momagongalo getu. Ngele oto ti otandi fundju, Inda komambo ngula mongeleka ndji yi ku li popepi. Ito adha mo aantu ye thike mpa. Ndele aantu kaye na shi taa ningi. Otwa kutha mo moodo okuya komalongelokalunga. Yesu ota ti, Ileni, ileni. Yesu ote tu ithana opo tu ye kuye. Opo sho tatu ka adhika nando okiituthi yi li nge, otashi vulika tu kale tu uvite kutya eso lyomukwetu nguno okwa yi ashike shaashi omomweelo tu na okupitila. Ihe ito kala wa ponga, to inyanyagula po, to iteyagula po, oshoka owa lesha ohapu yaKalunga noho kala poohapu dhe. Jesus ote tu ithana, ileni komalongelokalunga, ileni poohapu dhOmwa. Otashi vulika ngele onda pula muno kutya akwetu olye ano kegongalo lyawo ku na wo oongundu dhaagundjuka. Aagundjuka ngele otaya kala itaya adha ko20. Oomeme hwepo kashona, ihe nayo ohaya ningi shampa oshinima shi li popepi, taya hiyathana ihe okathimbo ho. Iigongi yoomeme oko hamu yi oomeme. Aasaane wuu! Aasaane pethimbo ndino ngele owa hala wu mone kutya ohaya kutha ombinga, inda pooradio ndhiya hadhi popiwa ngaashi aantu ya hala. Aalumentu otaya kutha ombinga shoshili. Yalumentu, one mwa li mwa pewa oshipewa shi kuKalunga mu kale omitse dhaakiintu. Jesus a li sho a thikama, a li e mu gameka kombinga yendji, yo aakiintu te ya gameke kolulyo. Ihe aalumentu omwa fadhuka po. Natu galukileni kuJesus gwetu. Okwe tu tegelela moonkalamwenyo dhetu adhihe ndho tatu iyadha mo. Jesus ota kala pamwe natse. Onda hala tu thikameni e tatu imbeni ovelise ya hugunina ndjono tayi tu fala pehulilo lyeuvitho lyetu, ndjono tayi ti, Jesus omungoye mu na eha lyokuholama. O, shaashi kaana omaimbilo, natu imbeni motse. 654. Ovelisa yotango. Natu galikaneni. Omuwa Kalunga kesilohenda, Tate omukwaluhe, we tu pe ngeyi okampito okupulakena oohapu dhoye Kalunga ketu, ndhono tadhi tu tsu omukumo opo twaa ziyalaleke oomwenyo omolweso lyameme Rosalia, kuku gwetu. Otatu ku indile mpaka Omuwa wu fudhithe, wu tu pe einekelo lya kola mokutaamba nomokuzimina ezepo lyomukwetu. Tu sile ohenda atuhe mbaka twa thikama mpaka mokathimbo nkaka, tu kalela noshimpwiyu Omuwa. Oohapu dhoye nadhi tu longe ondjila, tu dhi dhame tse tu dhi inekele. Molwesilohenda lyoye Kalunga nde ku galikana. Kalunga He, Kalunga Omwana naKalunga Ombepo Ondjapuki. Amen. Aawiliki nandi mu shunine ompito yeni. Yaro tangi tangi meme Shipalanga tuka po nomola ya hugunina nomola ya hugunina elela ndjono ta tatu ka tala o oshipala tatu umbu ongalo tse tatu tsikile wo tuye komaendo ya o ika pamwe nandi ulike kutya ongalo otatu ke yi umba ngiini o Natu thikameni atuheni sho oshiketha tashi zi mutse tu shi landule. Oh, yaro, otwa thika, otwa thikeni mehala lyaamweni. Otatu mu indile wo kaleni twa mwena. Otu li moshitopolwa sha C momawendo mono muna ashike iitsa iishoneelela. Onomola yotango otatu ka kulukitha oshiketha. Onomola ontiyali tatu ningilwa eyapulo lyomudhimba. Ontintatu omuna esikilo lyegumbo. Tayi landulwa kezaleko lyegumbo wo. Omonomola ontine. O monomola ontintano opuna omatumwalaka. Pokati konomola ontintano nontihamano otwa gwedha po wo esikululo lyemanya ndyono twali twa indilwa kaakwanezimo kutya nashi ningilwe owala mumwe nena tse tu mane lumwe. Atu ka etelwa po wo omapandulo. Omapandulo otatu ke ga etelwa po kutate Jekonia yaNekoto monomola ontiheyali ya hugunina elaleko nuuyamba. Otandi indile aayakuli ye ya kulukithe oshiketha, tse tatu tumbula eimbilo ndyono tatu ki imbileni pamwe. Okwa tumbulwa eimbilo 100. Otatu tamekeni nee okahumbi inaka thika we huno. Ngashingeyi otse atukeni twiikwatelako. Yesus ye anyumuka. 101. Iilongitho oya kuthwa po, otatu inyenge tu uka konomola ontiyali mpono tatu ka gandja ompito kumeme Shipalanga opo e tu yapulile omudhimba. Omedhina lyaHe nolyOmwana nolyOmbepo Ondjapuki. Amen. Otwa ngundumaneni ngeyi megumbo lyooyakwetu ya mwena, mono tatu ka gandja esimaneko lyahugunina komumwetu opo a ye megumbo lye a tegelele ongula yependuko. Rosalia Ndinehafo. Ou na okushuna mevi. Omukulili gwetu Jesus Kristus ngoka a sindi eso, ote ku yumudha esiku lyahugunina. Amen. Natu galikaneni. Kalunga kaaluhe omunamapangelo agehe omunamutimahenda, ongoye wa uthila omuntu eso omolwoondjo dhe. Ongoye wa gandja omolwoondjo dhetu Omumoye Jesus Kristus omukeenandjo. Taalelitha oshipala shoye kutse aamoye oohepele. Hekeleka aavalwa, aamwayina naatekulu naakwanezimo naayehe ya nika oluhodhi omolweso ndika lyaRosalia Ndinehafo. Tu sila ohenda tse atuhe tu dhimbulukwe eso lyetu yene. Efumviko ndika li tu dhimbulukithe ehulilo lyoondjenda dhetu yene. Tu kwatha tu konge shoka shaaluhe tse tu kale muuyuni mbuka pahalo lyoye. Nesiku to tu ile mo tu adhike twa tonata tse twi ilongekidha. Esiku lyahugunina u tu yumudhile momwenyo gwaaluhe pamwe nooitaali ooyakwetu, omolwa Jesus Kristus, Omuwa gwetu. Amen. Tu pulakeneni omatompelo goohapu dhaKalunga tage tu tseyithile okuyonuka po kwetu. Oshikwiila shoye ou na oku shi lya pusa omaziguze moshipala, sigo to ka shuna mevi moka wa kuthwa mo. Oshoka ongoye evi, noto ka shituka evi. Ethimbo lyokukala kwetu olyo omimvo 70, nongele dha ningi odhindji, 80. Neopalo lyadho uudhigu nuupyakadhi, oshoka odha pitilile po twa fa twa tuka po. Tu pulakeneni Kalunga sho te tu kumagidha, tu ilongekidhile eso. Omuwa ota ti, Utha egumbo lyoye, oshoka oto si. Tu longa shili okuyalula omasiku getu, opo tu mone omwenyo gu na oondunge. Natango otatu lesha, Onkee ano kaleni mwa tonata, oshoka kamu shi shi uuna Omuwa gwegumbo te ya, ongele ongulohi nenge opokati kuusiku nenge peyigo lyekondombolo nenge ongula. Kee mu adhe mwa kotha, sho te ya ombaadhilila. Shono tandi shi mu lombwele, otandi shi lombwele ayehe, kaleni mwa tonata. Tu pulakeneni natango Kalunga nkene te tu talaleke. Kalunga oye Kalunga kehupitho lyetu. Omuwa e na oompito dhokupiitha mo nomokusa. Jesus ta ti, Ongame eyumuko nomwenyo. Oongoka itaala ndje ota kala e na omwenyo nando na kale a sa. Nakehe tuu ngoka e na omwenyo nokwiitaala ndje, ke na mpoka ta si sigo aluhe. Tu pulakeneni omatompelo gomoohapu dhaKalunga goku tu tompela elago lyooitaali yaJesus. Megumbo lyaTate omu na omahala ogendji. Ando kakwa li ngeyi ando otandi mu lombwele, tandi ke mu longela eha, notandi yi ndi ke mu longele eha. Otandi galuka notandi mu ile mu ka kale nkoka ndi li. Ano oshigwana shaKalunga oshi na natango evululuko lyEsabati komeho, oshoka ngoka a vululukwa, oshoka ngoka a yi mevululuko lye, oye ota vululukwa kiilonga ye, ngaashi Kalunga okiilonga ye mwene. Tu lalakaneni ano okuthika mevululuko ndyoka, kwaa kale nando ogumwe ta punduka e ta ningi oshiholelwa shetangalalo ngaashi mbeyaka. Tu galikaneni ngaashi Omuwa e tu longa. Tate yetu ngu u li megulu, edhina lyoye nali yapulwe, oshilongo shoye nashi ye, ehalo lyoye nali gwanithwe kombanda yevi ngaashi megulu. Tu pa nena oshithima shetu shesiku kehe. U dhime po oondjo dhetu ngashika natse otatu dhimi po dhaamboka yono kutse. Ngoye ino tu fala mehongololo, aawe, tu hupitha muuwinayi. Oshoka oshilongo oshoye, noonkondo odhoye, nesimano olyoye, aluhe sigo aluhe. Amen. Yaro, tangi, tangi, tangi meme Shipalanga. Tu otu na mo esiikilo lyegumbo lyanakusa. More. Twe tu zalekeni egumbo lya Gwafala ngaashi mweshi longekidha. Yo sho tayeya tatu tsikile nee neimbilo lyali lya popiwa mpe. Meme owati ongapi? Ne 13. 4 1 3. Ape omwenyo. Jesus natango ota tumbula moohapu dhe, Ino tila, ongame ngu omutango nomuhugunini, onda sile ihe tala ondi na omwenyo sigo aluhe. Ondi na iipatululo yeso noyoshaasi. Amen. Oteya ishewe monomola ndjono ya landula ko, nonando kaya li tayi holoka mpaka momalandulathano. Aakwanezimo ngaashi ye shi pula otatu shi ningi, ashike itandi ka za we ketameko eelela lyesiikululo lyemanya, oshoka otwa popyeni nale ohapu yOmwa, otatu ka kutha mo ashike iitopolwa yimwe mono mwa kwatelwa okulesha Episalomo 39, nalyo otatu ke li nuka po, nomolwethimbo ngaa ishewe newi olya longa oshindji. Otashi vulika pamwe otandi ka kala itandi ka adha ko eho. Otatu ya poshitopolwa oshitihamano mbono mu na uumbo welongelokalunga mepandja ndyono 149. Aakwetu aaholike, unene tuu aapambele yanakusa, dhimbulukweni kutya, Aakwetu aaholike, unene tuu aapambele yanakusa, Dhimbulukweni kutya sho twa thikama pefumbiko mpaka lyameme Rosalia Ndinehafo, meme Rosalia Ndinehafo okwe ethelwa mesiloshimpwiyu lyOmuwa nomegameno lye etoye. Onkene mpaka nande twa zi mokufila ombila ye, Inatu kala tu na uumbanda weso. Aawe, mpaka otatu makele nokuli ezimba lyeyumuko lyaasi. Emanya nenge omushigakano nguka otagu tu dhimbulutha oonkondo nesindano lyaJesus kombanda yeso. Oomboka ye tu tetekele otaa tegelele mpaka natse Omuwa Jesus Kristus. Sho ta galuka okupangula aanamwenyo naasi. Amen. O, otandi ki indila mpano meme, meme Selma, opo e tu leshele emanya ndyoka tatu siikulula mpa. Emanya olya shangwa ngeyi. Manga inaandi lesha sho sha shangwa ko, pombanda lela yemanya opu na omushigakano gwa kundukidhwa komake ga siikilwa. Otali leshwa ngeyi, Rosalia Ndinehafo yaFilimon yaFarao, a valwa momasiku ga-8 gomwedhi gotango momumvo 1940. Nokwa mana oondjenda dhe momasiku 25 gomwedhi omutine 2024. Otema ngaashi yina muholike kaana ke ta kwiinine, osho ngeyi Kalunga ho te ku Osho ngeyi Kalunga ho te ku papatele wo. Pili a ndendulula otema ngaashi yina muholike kaana ke ta kwiinine, osho ngeyi Kalunga ho te ku papatele wo. Eimbilo 406 ovelise 6. Nopevi eelela otapu shangwa Vululukwa nombili. Otu uveni kutya emanya lyalye tali siikululwa, okwe ya muuyuni uunake, okwa zi mo uunake. Okwa popiwa wo omake geli kemanya ga kundukidha omushigakano. Omushigakano ngono omushi kutya otagu ti shike? Otu gu sheni yalwe ooitaali yOmuwa. Sho tu sheni kutya kemanya shaa ku na omushigakano otashi holola shike. Natu galikaneni. Kalunga omunamapangelo agehe, ongoye Omuwa gwomwenyo nogweso, ngoye ngoka itoo nyanyukilwa eso lyomulunde, ihe omulunde i itedhulula. Otatu ku pandula, oshoka omolwOmuwa Jesus Kristus owa kandula po uumbanda weso mwaayehe mboka ye ku itaala. Otatu ku pandulile ehekeleko nekumagidho lye tu ziilile moohapu dhoye oondjapuki. Omwa koleka eitaalo lyetu. Kwatha tu tindile pungoye, oshoka ongoye wu na oohapu dhomwenyo gwaaluhe. Otatu ku galikana, tu pa oonkondo dhOmbepo Ondjapuki, opo omutondi kaa mone ompito oku tu pangela. Tu kwatha, Omuwa, taa longele aathithi nenge iilonga yiikaha yetu yene. Omuwa Jesus, otatu ku galikana ngaashi we tu longa. Tandi galikana ongame awike, tankeyamo sho te popi oshoka oshilongo oshoye. Tate yetu ngu u li megulu, edhina lyoye nali yapulwe, oshilongo shoye nashi ye, ehalo lyoye nali gwanithwe kombanda yevi ngaashi megulu. Tu pa nena oshithima shetu shesiku kehe. Ngoye u dhime po oondjo dhetu ngashika natse otatu dhimi po dhaamboka ya yono kutse. Ngoye ino tu fala mehongololo, aawe, tu hupitha muuwinayi. Oshoka oshilongo oshoye, oonkondo odhoye, nesimano olyoye, aluhe sigo aluhe. Amen. Yalo, tangi, tangi, tangi meme. Ongalo yOsoondaha yongeleka twe etelwa pegumbo oya li ya zi $275, iithilinga yi li iyali nosipenitha. 275.25. Mo kongulohi moMemorial omwali mwa zi 1582 niithilinga yi li itatu nosipenitha. 15827.35. Mongalo yonena oya zi 1769 nothilinga nosipenitha 1769.15. Ayihe ngele otwe yi tula kumwe otayi tu pe omwaalu gwoodola dhaNamibia 3626 noosenda 75. Onomola yotango otatu gandja owala omapandulo kuTate Kalunga shono a kala omuwiliki gwetu momukokomoko gwomasiku agehe ngono twa kala tatu lili meme, tatu lili kuku, tatu lili omushiinda shetu. Monomola ontiyali otwa hala wo tu gandje omapandulo kaawiliki shono ya li ya taamba ko oshinakugwanithwa shino naashono ya kala nokukwatela komeho mokuwilika oshituthi shi sigo opehulilo. Onda hala wo ndi gandje omapandulo kaalumentu shono ya li ya kambadhala opo ye ete po egumbo lyameme. Otandi gandja wo natango omapandulo kaashiinda nokwaatuhe mboka mwa li mwa tondoka onkugo okuya oku tu hekeleka, okutya opambepo. Okutya opalutu twe mu pandula unene aaholike shoka mwe tu ningile, tsikileni wo oku shi ningila yalwe. Otu shi shi kutya ando kamwa li po, nena oluhodhi nduka ando olwe tu gwilile po unene na itatu vulu okuninga sha. O, nopehulilo mpano eindilo owala kutya shi tatu zeni mpano mba tatu vuleni otatu indile ngaa ando opo mu thindikile aavalwa kegumbo tse tu ka halakaneni nawo. Tangi, tangi unene. Yalo, tangi to nomola ya hugunina elela tuka gandja ompito meme Lucia po etupe elaleko nuuyamba. Otandi mu indile neifupipiko opo mbono tatu vuleni tu thikameni opo tu taambeni elaleko nuuyamba ndyono tali zi kuKalunga mwene, tali tetekelwa kovelise yotango ko-208. 208. Laleka nuuyamba woye, Omuwa Jesus mulungi. Watatu kakala aluhe, tuna ombili ya yama. Tayi kala putse mpaka, nando tse tu kondjithwe. Natu taambeni elaleko nuuyamba tali zi kuKalunga mwene. Omuwa ne tu laleke nuuyamba ye ne tu gamene. Omuwa ne tu yelithile oshipala she ye ne tu sile ohenda. Omuwa na taalelithe oshipala she kutse ye te tu topolele ombili ye. Medhina lyaHe nolyOmwana nolyOmbepo Ondjapuki. Amen. Natu ka thikeni nawa sho tatu shuneni komalukalwa getu.